amores, buenas tardes. ¿Qué tal están todos? Espero que estén todos bien, con salud, como yo. Estuve muy enfermita. Pido disculpas que ya un tiempo que no mando más vídeos porque estaba en mudanza. Tuve un bajón durante ese tiempo, preso los virus, después de 2 años que no sabía qué era. Y tenido una situación muy desagradable y quiero compartirla con vosotros porque ha tenido solución. Todo malo es para bien. Tenemos que pensar positivamente, mesmo cuando sofremos, que va a tener una boa respuesta mismo dentro de nosotros. Bien, 2 semanas atrás, 15 de este mes, comencé a sentir unas cosas un poco raras en mi cuerpo. Llamé a mi terapeuta, colega, médico, que me ha pasado unas dicas de unas plantitas, de unas raíces, que sabe que a mí me encanta porque la fitoterapia para mí es con la madre, es la maravilla de la vida. No vivo sin ella, bien, pero que yo quiero compartir con vosotros es algo que no pertenece solo a mí. Durante los síntomas de los virus, que fue terrible, y yo tuve, mi hija tuvo, no sé, si fue ella primero, tú primero, ¿no? Primero tuve mi hija, después tuve yo, creo que mi hijo, y la situación fue malísima. Dolores terribles en el cuerpo. Era un dolor que de verdad de mucho tiempo, yo decía, mi marido prefería parir otro hijo. Y le dijo, entonces la cosa está mala. Porque los dolores venían, dolores lumbar, ¿no? Y lumbar sacra, dolores de la parte de los riñones, muy, muy fuerte, como si estuviese abriendo por dentro. Dolores fuertes de cabeza, insoportable que no pasaba. Tenía muchos dolores en el pecho, ¿no? Como si estuviese abriendo también la tos, la fiebre, los dolores en las piernas, hinchazón, quemación. Era algo así que de verdad yo nunca tenía así experimentado tantas cosas juntas. Bien, no pasa nada. Mi terapeuta que ha pasado, que es un colega que estudió algo Tai Chi medicinal, y él ya tenía indicado a nosotros, para que todos estemos con salud, de una raíz maravillosa que nosotros no podemos ignorar. Si nosotros le vamos más a hacer lo que tenemos en nuestra cocina, que va dentro de nuestro organismo, en nuestra boquita, si nos aprendemos a conocer mejor, vamos a saber que tenemos un poder muy grande. Aquí quiero vos presentar la raíz, una raíz simplemente simple, blanquita, humilde, ¿no? Que muchas personas pueden no dar nada por ella, ¿no? Una cosita así tan blanquita, pero que resolvió los problemas que estaba pasando. No podía dormir, tenía irritabilidad por los dolores. Mezclando esta plantita con más esta frutita y esta otra frutita, la mandarina, las cáscaras de la mandarina. Compra una mandarina que sea orgánica, por favor. ¿Ah? Todo que es más para usar, que quiera efecto terapéuticos, mejor que los haga orgánicos. Si no tiene, vale, vamos a hacer con que tenemos. Pero si tenéis orgánicos, mejor. Entonces la mandarina, lo nabo y la cáscara de la naranja con medio litro de agua ha resuelto los problemas que tenía de la tos. Después de 3 días de sufrimiento, comencé a experimentar porque ya tomaba otras cosas y no ayudaba. Y comencé a usar esto y después fui a mi médica, fui al hospital, claro, para poder controlar el pulmón, saber cómo que el pulmón estaba yendo, porque los dolores eran muy fuertes. Y eso que yo digo, nunca haga las cosas a casa por sí propias sin ayuda de un terapeuta, de un profesional de la salud, de un médico que va al hospital. Es un virus que nosotros nadie tiene conocimiento de verdad cómo que age en nuestro cuerpo, ¿entiendes? Entonces tenemos que procurar siempre ayuda de personas capacitadas. Quiero explicar un poquito sobre él. A pesar de no ser una hortaliza muy valorada, muy popular, porque la gente no habla mucho del nabo, y muchas personas que lo enseñan dicen, ay, ¿qué es nabo? ¿No? Ese alimento debería estar en la mesa de todos.
tu pode utilizar ela como seja. Porque tu pode cozinhar, tu pode fazer ensalada, tu pode fazer cozidos, tu pode... Eu vou ver se não pode fazer tarta, porque a mim me encanta a cozinha e vou fazer algumas receitas, quero ensinar algumas receitas a vocês do que podemos fazer. Ela popularmente era muito mais conhecida do que a batata. Depois que entrou a batata inglesa no mercado, então a popularidade dele não se caiu. Pelos poderes nutritivos, medicinais e a alimentação do que faz no nosso corpo é muito mais do que a batata, certo? São ricas em minerais, fibras e bastante água. Porque é uma raiz, não? Que se contém bastante água. Se vê, tem bastante, ¿vale? Bien, então, eu quero falar para vocês simplesmente o que ajuda. É fitonutrientes que, consumido regularmente, pode contribuir com o sistema imunitário e também nos riscos de doenças crônicas. É alimento humilde, pero que é muito eficaz para nossa saúde. Muito antigo e que vale a pena que nós possamos utilizar de suas substâncias e nutritivas que elas têm, não? Agora vou explicar para vocês o que de verdade eu pesquisei muita coisa. Não tenho como falar de todo para vocês do nabo. É muita coisa. Se vocês podem procurar poderes, para que serve o nabo? Só põe isso. E lá a internet também é uma máquina, quando sabemos utilizar. Pero eu vou explicar para vocês. Ajuda também para o hígado, para a saúde óssea, não? Também porque contém muito cálcio. Bien, pero quero explicar a vocês rapidito, solo um pouquinho do que realmente me deixou assim tremenda, que me deixou maravilhada. É rico em celulose, que estimula a ação dos intestinos, certo? Que nossos intestinos estão trabalhando. Se teu intestino trabalha bem, tu corpo vai poder estar muito mais preparado para outras coisas. É rico em cálcio e minerais, fundamental para quê? Para os dentes e os ossos, como já falei. As principais propriedades é alcalinizante, diurético, laxante, mineralizante, refrescante e tônico. Então, para os pulmões, já sabemos que é maravilhoso. Ativa o metabolismo e as funções cerebrais, além de aumentar a vitalidade, a prevenir e eliminar os cálculos renais, vale? Que eu sofri muito agora nessa época, e da vesícula, nos tratamentos de catarros pulmonares, tosse, bronquite, asma, gripe, tuberculose, elimina toxinas do organismo e, em caso de obstipação, quando está obstipado, não, quando o organismo está bloqueado e não consegue, não, aquela prisão de ventre, os gases, não, que se forma, isso te ajuda também, porque também é muito rico em fibra. Então, tu pode utilizar as raízes, os talos, todo do nabo tu pode utilizar. Não aconselho que agora, nesta época de problemas brônquios, como estamos falando, que é mais dos problemas brônquios, não use crudo. Use mais hecho um caldito, uma sopita, no té, podes fazer uma crema, poder poner outras verduras e fazer uma crema de verdura, pero que seja sempre calentito, ¿vale? E cozido. Então, é uma planta que ajuda. Primeiro, na classificação dela é neutra, amarga, picante, doce. Então, ela é todo em uma, ajuda todos os órgãos e vísceras de uma vez. Promove a circulação da sangue, elimina o frio, a umidade e o calor excessivo, removendo assim as toxinas, para te ajudar no estômago, no base, no pulmão, nos riñones. Que está esperando para consumir esta raiz maravilhosa? Agora, vou falar só um pedacito do que hace a laranja, que a laranja, creio que todos já lo conhecem. Ajuda nos problemas, é antibacteriana, então ajuda também como anti-inflamatória, te ajuda nas bronquites, nos resfriados, nas gripes, nas alergias, na asma. É um tonificante para o pulmão, o baço e o estômago, assim como também a mandarina. Então, a mandarina vai fazer o mesmo efeito, exceto se tiver aqueles fogo, aqueles calor interno
soportable, mejor que tire la mandarina, ¿vale? Pero si no, utilizáis. Y si todo en moderación, tú podéis usar. En moderación. Entonces, junta los tres, tómalo. Si queréis, podéis añadir un pesito de jengibre, porque es termogénico para el pulmón también. Y tomar él durante las 3 veces al día, medio litro, tome medio litro durante todo el día, medio litro. Y si más familia tiene a casa, entonces haz 1,5 litros y dividís medio litro para cada persona. Espero poder ayudar. Mira, después me lo diga. Mi hermana, así que lo tomó, dice que la tos inmediatamente se acalmó y se puede dormir. Pero no olvida tu médico. Controla tus pulmones, ¿vale? Un beso. Que disfrute de esa maravilla que la naturaleza nos ofrece. Ella sí que te cuida. No temas, no temas. Solo pensad en la nuestra madre naturaleza que está de nuestra parte. Un beso.